Ndikulandireni pa tebulo la adindo madzulo ano kuti ndiyankheko mafunso. Funso limene m'bale wina anafunsa tatenga nthawi yosayankha, koma munthu ameneyi anafunsa mafunso awiri nthawi imodzi. Funso loyamba anafunsa nkhani yokhuzana ndi magemu amene amakhala pa foni, pamene funso lachiwiri anafunsa nkhani yokhuzana ndi maenje a midima, koma iye anatengapo dzenje la manda. Kotero mundilole kuti ndiyambe kumuyankha ndi funso limodzi loyambirira la gemu, kuti kodi gemu chani. Iye pofunsa anati akunyumba amakonda gemu. Nthawi zonse mukaona afasa ndikuti amapita pa gemu. Magemu apafoni aja osati okhuzana ndi juga ayi, koma kungoyenda basi magemu. Mwina pamakhala magemu ampira, magemu othamanga, pamakhala magemu owongolera galimoto ziyende munsewu, magemu amitundumitundu amene amakhala pa foni ambiri akuti sitingathe kuatchula onse. Koma ananena kuti mkaziyo nthawi imasowa yopangira zina, akangomaliza ngati akwanitse kugwira ntchito ina, nthawi zonse mukamuona ali phee amakhala kuti ali pa gemu. Sapita kocheza nthawi zina amakhala pa gemu. Funso linali pakuti kodi gemu zimenezi zimene timayenda zapafoni zili nchilichonse pamaso pa Satana? Ndiye mukufuna kuyankha kuyoke kwa munthu amene mwina adagwirapo ntchitoyi kapena kuyidziwapo mwambali iyi kapena inayi. Ndiye mukufuna yankho. Zoona ine siwoziwa zonse, koma mwina ndimangokondwa kuti mukamandifunsa mumandifunsa mbali yanga kuti mfotokoze mbali ya kumene ine ndakhalako kapena kugwirako ntchito kapena kukhala ndi chidziwitso, ndiye ndimayankha mbali yangayo. Ndiye mbali imeneyi pokuyankhani ndiyankha kuti gemu imene imapezeka mu mafoni amene timagwiritsa ntchito, gemuzo amene adayika si anthu opemphera, sizinayikidwe pa chifuniro cha Mulungu, koma zinayikidwa pa chifuniro cha dziko lapansi. Ndiye chilichonse chimene maziko ake ndi dziko, nthawi zambiri chimatha kumutsogolera munthu chinthucho ku uchimo. Pamenepa mundimvese, zinthu zimene zimayambika ku dziko lapansi zimatha kumtsogolera munthu ku uchimo. Kuyankhaku ndibwereze chichewa chimavuta kumva. Ndikunena kuti zinthu zimene zimakonzedwa kuchoka ku dziko lapansi nthawi zina zimatha kumtsogolera munthu ku uchimo. Pamenepa ndikutanthauza kuti chinthu china chikhoza kupangidwa ku dziko lapansi, chinthucho pachokha si tchimo munthu pochichita, koma akayamba kuchichita chimakhala ndi kuthekera kwakukulu komperekeza munthu kukakhala wochimwa. Pamenepo ndiye kuti tikufotokozera kuti gemu ndi zipangizo zimene zingakuthandizireni ku chifoko cha chikhulupiriro pamaso pa Mulungu. Chifukwa chake nchani? Bible limatifotokozera ife zakuti uzikonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi maganizo ako onse, ndi nzeru zako zonse. Bible limati muzikonda Mulungu ndi mtima wanu wonse, ndi nzeru zanu zonse, komanso amawonjezera kuti ndi mphamvu zako zonse. Now, akalengedwa munthu ku dziko lapansi, zinthu ziwiri, mphamvu komanso nzeru, zinayikizidwa kuti zimenezi 99% zipange za Mulungu, 1%
igwira ntchito zimene angakwanitse nawo. Mphamvu, nzeru komanso luntha lakumpembedza Mulungu limene timapatsidwa ife anthu, timapatsidwa kuti tikachite nalo mwanzeru. Pamene okonza zinthu ngati magemu amazikonza ku dziko lapansi, cholinga chawo choyamba chinali kuba nthawi ya munthu, kapena ndinene kuti kuba nzeru za munthu ndi kuba mphamvu za munthu ku dziko lapansi, mphamvu zopembedzera Mulungu, nzeru zopembedzera Mulungu. Nawo ataona kuti munthu tingamtenge bwanji based on satanic, munthu tingamtenge bwanji kumchotsa pakulingalira kwa Mulungu. Mawu a Mulungu ku buku la Yoswa chapter number 8 akuti, Yoswa, paliponse pamene phazi lako lidzaponda ndakupasa. Ndi akunena kuti buku ili la chilamulo ndakupatsa ulingiriremo usiku ndi usana. Zizi Mulungu anaziyika kuti zikhale m'mutu mwa munthu, kuja kuli nzeru kumene kumachoka kuganizira, kumene kumachoka kulingalira. Baibulo likuti uzikonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi nzeru zako zonse. Nawo pokhala kuti kumeneku ndi kulikulu kumene kumachoka nzeru zolingalira kwa Mulungu, mphamvu zolingalira kwa Mulungu, Satana mdierekezi anayika chipangizo ku dziko lapansi icho kapena chinachi kuti chikamchotse munthu kukulingalira pamaso pa Mulungu. Kotero kuti tingachite bwanji kuti nzeru za munthu zimene Baibulo likuti ndakupasa buku la chilamulo kuti ukaliwerenga uzilingaliramo. Mumve mpingo wa Mulungu, adamulenga munthu adampasa buku la chilamulo kuti limenelo azilingaliramo. Nawo gemu inabwera kudzapanga counterfeit, kudzagonjetsa kulingalira kumene munthu amakhala nako pa malemba, kunchotsa pakulingalira pa malemba akayambe kulingalira pamene galimoto ikuthamangira pa kompyuta kuti isaphonye nsewu, kukakuyikirani mmene mungaonerere zinthu zimene amaziyika pa gemu paja. Na utamverani, gemu simachitika ndi manja, gemu imachoka ku ubongo. Munthu amene ali best kuyenda magemu ndikuti amakhalanso munthu oganiza. Gemu timayendera kuganiza, ndi ubongo umene umayenera kugwira ntchito yokalingalira malemba a Mulungu. Ndi ubongo uja umakachoka ku malemba a Mulungu ndi kupita tsopano kukayamba kulingalira pamene angayendere gemu ija, ndikuti nzeru zachoka kwa Mulungu zabwera ku gemu. Ndiye kuchipembedzo chimenechi cha Satana mdierekezi amabwera ndikudzatipasa dzina limene amayikirako upangiri umene umayenda ku dziko lapansi kwa anzeru odziwa tekinoloji amene amapanga magemu kuyika pa foni. Ndi kakalabu, kakalabuka amakatcha kuti size symbolism. M'malo mwake size iyo mukayika size ku chipembedzo cha Satana mukampititsa ku malemba amamutcha kuti 53, ndi amamutcha kuti 53 gemu kapena 53 symboling. Ndiye mgulu limene lila 53 symboling ndi mmene mumachoka ma genius othandizidwa ndi mdierekezi amene amakayika magemu m'makompyuta komanso kukayika magemu m'mafoni. 53 symboling ndi gulu limene ntchito yake ndi kugawako nzeru za munthu pakulingalira chinthu chimodzimodzi ayambe kulingalira chinthu china. Nawo pakuti Mulungu wanena kuti tidzilingalira usiku ndi usana, buku la chilamulo watipatsa. Ndi chimene Satana amachita ku gemu ndi kulanda buku la chilamulo ndi kukupasani foni kuti mudzilingaliramo usiku ndi usana. Mukaliona dziko
kuti lidapotoka, lidasiya kulingalira m'malemba, tsopano timalingalira za pafoni. Ndiye gemu ndi chipangizo chimene chimakalimbana ndi chimene mulungu adayika kwa munthu, ngakhale kwa mtumiki wake Yoswa akuti buku ili la chilamulo ndakupasa lisachoke pakamwa pako, ulilingalire usiku ndi usana. Olemba buku la Masalimu akuti uzikonda mulungu ndi mphamvu zako zonse ndi nzeru zako zonse. Nalonso buku la Exodo likunena chimozimozi. Now, kuchokera mukulingalira ndi mmene Satana amachotseramo maganizo abwino ndi kuyika maganizo oyipa, kuti chikhristu chathu chikafike povuta chimavuta kuchoka ku malingaliro. Ndiye Satana anatumiza gemu kuti ikachite nkhondo ku malingaliro, akatichotse pa kulingalira pa za mulungu tikayambe kulingalira pa za gemu. Choncho ine ndiyambe ndikubwereranso pambuyo kuti ndikukumbutseni, nanena kuti pali zinthu zimene sizikhala zoyipa koma zimasogolera anthu kukhala oyipa. Sakumva munthu. Simunganene kuti m'Baibulo analemba kuti gemu ndiyoyipa, koma gemu imamtsogolera munthu pakukanchosa mchipinda cholingalira, mu thinking room. Satana anayikamo kuti molomoti uzichita think about malamulo, tsopano uziganizira za gemu. Ndiye nthawi imene timapereka ku magemu ana mulungu mzipinda zathu, tidziwe kunena kuti 53 symboling amakhala akukwanitsa cholinga chawo chogonjetsera mpingo wa mulungu, kuuchotsa pakuwerenga malemba, pakulingalira za mulungu ndi kuyika kuti uzikalingalira zinthu za ku dziko lapansi, zimene ndi magemu. Ndimalize ndi imene imachedwa kuti snake bite. Mumayipeza magemu onse amene mumawapeza ku dziko lonse lapansi amasogoleredwa ndi kagemu kaja timayenda mmafoni, kamayenda kuti nkanjoka ndi kamapita ngati kakagunda uku kumayenda, mukamadya kamapita kakatalika mukamalephera kamapita kakatalika, kena kuchima zakhala chinjoka chachitali. Koma pa gemu pano na kanjoka kamene kaja kamene mumakaona kaja ndi chani chimene chija mkati mwa gemu? Anyamata a 53 symboling anayika chimene chija nkuchipasa dzina limene amachitcha kuti ambuye andithandize kuti nkumbukire, chimatchedwa kuti evil shaping. Njoka ija imatchedwa evil shaping. So sindidziwa kuti inu anzanga amene munapita ku sukulu muntanthauzira kuti chani, koma evil uyu ndi oyipa, shaping uyu ndi ochikonza chinthu owumba. Ndiye kaena nkonza bwino kaena mutchula bwino, koma mchingerezi amamutcha kuti evil shaping. Pamene mukapita ku satanic language amanena kuti snake salamander. Koma inu mugwire evil shaping kuti potanthauzira apa nditanthauzire bwino. Njoka imeneja ndiye manthu wa magemu onse amene mumaona pa foni amagona ku kanjoka kamene kaja, salamander kapena kuti evil shaping, kanjoka kaja. Kotero kuti kamatsogolera kumuchita shepi munthu kuti akhale oyipa, mwa njira ina achoke kumalemba. Ndiye kayangofatsa kaya sazicheza munthu, kaya gemu imanchosa maganizo, koma chachikulu imakhala ikumpanga divide, kuntalikitsira nthawi yowerenga Bible, nthawi yolingalira malemba, kuti akalingalire za gemu. Kotero kuti ngati akazi anu wondifunsa funso akupezeka kuti mkazi amayenda gemu, akufunika deliverance, akufunika mapemphero. Mwazuzule, mwapempherere,
mwatumizire wanthu ngati zikukukanikani akakambe nawo akumpingo kuti achoke kuchikhalidwe cha gemu. Akadakhala mwana nkananena kuti mungomulanda foniyo, chifukwa gemu imafika pa addicted. Ndiye chinthu chilichonse chimene chimaza kupanga addict chili cha dziko lapansi chimakatembenuzira kuchimo. Choncho ambiri mmaona amayenda magemu amakhala kuti ali addicted ku magemu. Choncho magemu apafoni ndi chipangizo chimene akalabu 53 anachiyika ku dziko lapansi kuti chikathandizire kumuchotsa munthu pakulingalira malemba komanso pakutenga nzeru zake kukonda Mulungu. Uzikonda Mulungu ndi mtima wako wonse ndi nzeru zako zonse. Now ngati nzeru ija mukuyigawana kuchoka kumasewera mwaphika mwatha mwangokhala m'malo molingalira malemba kumapemphera kapena kumawerenga Bible, mwatenga gemu nkumaona njoka zikudyana, pali nzeru ngati? Tsono Satana wambwambwanisa akhristu ambiri amayenda magemu apafoni, amatipa kuti sijuka, koma akuyiwala kuti pamenepo akugwetsa pansi mbendera yakulingalira mawu a Mulungu ndi kuyenda m'malemba tsiku ndi tsiku. M'malo mwake amatenga nzeru zawo kukawongolera kayendetsedwe ka njoka za pa gemu, mmene achula adzirumphira pa gemu, mkulukulu kumakaonerera nkhono zothamangitsana. Wasiya kuwerenga malemba. Tikapeza mmakomo mwa azimayi kapena wana akuyenda izi mopyola muyezo, tiye ntazuzule ndi kuathandizira kuti nzeru zawo zibwereko pabwino, chifukwa chinthu chilichonse chimene chikuchitidwa ku dziko lapansi chimene chili against ndi kulingalira malemba a Mulungu chikoza kutisandukira kudzakhala chimo. Ambuye akuthandizeni kuyankho limene loyambali. Koma pamene ndikuchoka kuyankho loyamba, mundilola kuti mbwere kuyankho lachiwiri. Yankho lachiwiri limene lidabwera ndi funso lakuti mmene munkafotokoza mu audio ina munkafotokoza nkhani yokhuzana ndi manda kuti nalonso ndi dzenje pakati pa maenje 16 kapena 18 mudatchulacho. Ndivomere pano kuti ndivomera kuti ndi zoona. Manda ndi limodzi mwa maenje mmene tinali kuchipembezoku kapena mukakhala kuchipembezo cha Satana akamapita kukakuonetsani maenje amene ziwanda zimakhalako kuma pit of hell, kumanda kumene kumapanga kumene ziwanda zimakhalako, sangakutchulireni maenje okwana 10 asadatchuleko manda. Mukakamfunsa kuti tatipatse maenje atatu, akakuwuzani maenje atatuwo koma manda akatchula, chifukwa ndi dzenje la mtengo wapatali nalo pakati pa maenje akumidima manda. Chifukwa chake nja ziwanda zimene zimakakhala m'matupi a wanthu akamamwalira kukayika kumanda, ziwanda zimalondola matupi akufa kukakhala pamene panali munthu paja nkupayesa ngati pokhala pake. Sakumva munthu amene amamwa akumwa amamwalira akumwa kachaso, ndi chafa naye kachaso. Kuti amwe kachaso kufika pomwalira anali junusi omwetsa amene amamulimbikitsa chikhalidwe chakumwa, chinali chiwanda chotchedwa junusi. Ukamwalira junusi uli ndi moyo amapanga nawe ubwenzi mpaka na amakuveka lingi mthupi lako. Lingi nja amasanduliza magazi ako onse kukhala kachaso, akuveka lingi. Simuyiona koma wena adatenga chikole mdierekezi kumowa, kwakuti mukamayang'ana ku uzimu muzapeza kuti ali mchikole chochokera kwa junusi, sangachite survive tsiwa lonse osamwa kachaso. Now akamwalira iwowa kupita kumanda, junusi amawalondola, chifukwa chakuti ziwanda zimatha kulondola matupi akufa popita pamanda. Ndiye kuti limeneli zimakalowa nawo pa dzenje, timalitcha kuti dzenje nambala 14.
pakati pa maenje 16 yaja. Now koma mungayike nambala 1 kapena 14 kapena pati, koma poyala maenje manambala amaenje mmene adayalira m'mabuku aziwanda sanatsatire kuti nambala 1 ndilopsa kwambiri, ayi anangolemba choncho. Ngati anganene kuti dzenje la manda ndi limodzi mwa maenje 18 koma ilili ndi dzenje nambala 14, sikutanthauza kuti ndi dzenje loopsa lili pa nambala 14, ayi. Choncho ndinene kunena kuti ndi zoona kuti manda ndi dzenje lina la kumidima. Amfiti angafotokoze bwino, amene ndatambapo mungandivomereze bwino mchitidwe umene umachitika kumanda pamene mukufuna kuyamba kugwira ntchito za ufiti. Mata mesa mmakhala pa mtumbira, makamakanso mitumbira imene inuyo muli involved ndi imene mmayikonda kwambiri kukakhalira pamenepo. Now mukayamba kutumba kulankhula kutchula dzina la amene adamwalirayo ngati mukumudziwa, ndendende akamachoka pamandapo ulendo kukalowa m'mudzi kaya nkumaloto mukapeza kuti mwalota ndendende azakhali wanu mmene adaliri, koma akubwera kudza kunyambitani zala. Mukulota za ufiti koma azakhali wanu atenga kuti amapita pa dzenje la mandalija nkukanena dzina la amene adamwalira, pamakhala kuuka. Chinsinsi chake nchimene mukachipeze Samueli ndi anzache kuphatikizapo wamasenga wa ku Endori. M'Baibulo mukayipeza nkhani imeneyi kuti vanthu amakwanitsa ngakhale masiku akale kwautsira akufawo koma zili ziwanda. Tsono dziwani kuti izi zimayenda chonchi. Tamverani, mukapita m'mamidzi pali vanthu amene amamwalira atazipereka nsembe kuziwanda, amafika poti akamwalira amazadzuka chinthu muuka, chidzuke chinyama kaya mkango. Ife kwathu nthawi ina tili achichepere chama 1982-83 kudauka fisi, kudauka mkango. Amayi wanga anandidzusa pakati pa usiku kwathu, mwanangu jimuchi nkuchipika na chili pasacho. Ine ndikumva tikukasunzumire kusunzumira pa windo nkuona kuti tikungoona kuti ndi chinthu ndithu chikuoneka ngati chinkango, koma chiyimirira ngati munthu, chikhala pansi ngati munthu, chikuchita zinthu zonse, kunyamula mtondo, chikukukuta mtondo koma nchouka. Chikamayenda uchiona chapanga ngati disappear. So amati muuka dzimatani, zinyama zimenezi zimakhala kuti ndi ziwanda zachokera ku maenje akumidima. Tamverani, mdima kapena kuti dzenje la kumidima mu dzina la manda ndi dzenje limodzi loopsa kwambiri pakati pa maenje 17 kapena 18 amene ni maenje akumidima, kumene ife timanena kuti bwererani ku maenje akumidima. Manda limakhala dzenje. Ndi chifukwa chake Baibulo limatiuza kumagona mwa Ambuye, chifukwa mukapita pa manda kuti ndinu mfiti, ndingakufotokozereni nkhani yochititsa chidwi madzulo ano imene imachitika m'mandamu. Mumakhala kupyerera matako, atakapyerera mtumbira wa munthu amene anali wopemphera. Tikamanena muja kuti agone awa koma agone ndi Ambuye mpaka tsiku la chiukiro. Ana a Mulungu ngati ogonayo wagonadi ndi Ambuye, dothi lonse pamene wakhalapo limakhala ndi shoko ya ulemerero wa Mulungu, chifukwa Mulungu amalemekezabe munthu, amamulemekezabe munthu amene akuyenda pamodzi ndi Mulungu wake. Chimenechi chakhala chikutengera ubwino kukhala opemphera, chifukwa ngakhale mukapita m'mandamu mukaona kuti mizimu ya iwo amene adachoka ku dziko lapansi imabweresabe mavuto akulu ambiri kumabweranso ku dziko lapansi. Yenda alota cheuche, yenda ndinakumana nawo, zimachoka kuti zimachoka ku maenje akumidima.
Now tikamanena kuti manda, ndikuvomereni kuti manda ndi dzenjedi lachani lakumidima. Ndipo munafunsa funso lakuti ndiye tingachite bwanji kuti mandatuwo asakasanduke dzenje lakumidima. Bible limatiuza kuti wakufa akafa sadziwa kanthu b, tagona m'manda. Angakhale kuti ziwanda zimalondola kulondola thupi lathu, koma the respect yochokera kwa Mulungu imene amayipereka kwa oyera mtima imaperekabe chitetezo cha moyo wanu wa inu kapena cha thupi lanu limene likuwola kumanda. Mulungu samalola kuti thupi la okondedwa wake liseweresedwe ndi anthu otchedwa mfiti. Thupi tikunena, mzimu kulibe, koma dothiro limene inu mumakhalamo mukadzachoka, nyumbayi imadziwika. Tamverani, mukafunsa amene amachita maintenance manyumba area, kamupita area 10, kamupita area 12, kamupita area 11, kamupita Nyambadu, kapena masiku ano sindikudziwa, koma kale akasamuka kuti mukupita kopenta, mumadziwira chipupa kuti munali munthu wakuda, mmene chidere chipupa careless. Mumadziwira chipupa kuti nyumbamo mukakhala mzungu, mumadziwira chipupa mmene chimasamalikira chipupa. Mumadziwira kuyadi kaya kukhala miyezi 3 poloti imene isanalowe, koma mukangoyima paketi kungosuzumira, mudziwa kale kuti kuyadi uku kumakhala mzungu, kuyadi uku kumakhala munthu wakuda. Chifukwa chakuti angakhale tonse ndi wanthu, koma awiri ife pakati pa ife ndi mzungu tinasiyana machitidwe a zinthu, tinasiyana mchikopa chomwe ndi mtima omwe. Nawo chifukwa chakusiyanawo kilini imakhala yosiyana. Nawo ndimaperekera chitsanzo kuti mumati mukapita kuyadi kumene kunkakhala mzungu ndi anasamuka, kumadziwika kuti kunali mzungu. Pa mzungu ndi pa mzungu, ndipo pa mzungu sipanama. Nawo ngati ndidzachoke ine thupi langa ulendo kwa ulemerero wa Ambuye kundisungira tsiku la chiukiro, ziwanda zikabwera pa manda anga, thupi langa la ine ndi la munthu ochimwa, matupi awiriwa sangafanane. La ine likadziwika kuti nyumbamo munali mzungu, oyera mtima anapita thupilo. Nawo mfiti zimatha kudziwa kuti nyumba iyi munkagona munthu oyera mtima, ndipo pochita amayenera kukumana ndi mavuto kapena kulephera kapena kuopa kumene osaligwira thupilo. Ndiye mukanena kuti titani popeza manda ndi dzenje, tingapewe bwanji? Ndikunena kuti sitimapewa zochitika zakumanda, chifukwa timakhala kuti ifeyo tafa. Munthu akamwalira palibe kalikonse kamene angazikonzere yekha. Kukonza kwa mavuto ena amene angapezeke ndi kukhala munthu oyera mtima, kuti pamene ukumwalira kapena kugona, ugone uli oyera mtima, ndikuti mathana nalo vuto limenelo. Ndipitirire kufotokoza kuti dzenje la manda ndi dzenje ndithu, ndipo limene licha ndi limodzi mwa mayenje akumidima. Tiyenera kusamalira kwambiri pamene akhristu tikuonekeredwa maliro pa nkhani ya nkhata ndi maluwa ku mayenje aja. Mind you, be careful. Ambuye akuthandizeni mpaka tsiku limenelo. Amen.